Good morning, guys. Apni khan ke aru aji bi rasta la update dibo koine aise. Aji date 12. Aru rasta la kam tu chuli ase. Yate upor para kati ase etia tu na, rasta banabole alignment khan ena kurina ase. Aru etu rasta bi kali tu thik banai na thakise naki, hoile rati tu mati olop giri ja nishina. Rasta la kam tu speed para chuli ase etia tu. Upor para na, upor para tahan kati ase etia tu. Kam tu bishi speed chuli ase etia tu. Etu ase rasta level tu na, purana tu. Etia tu sabi rasta tu niche te jai ase. Ayo niche, niche para tani ase mati tu na. Hoile ena din bhal hoile tu bishi time nalagibo na ki dukan kuribole bi. Etu upor para kati ase etia tu na. Upor para kati kene utu side te olabo. Sai thakibi apni khan, aru update di thakibo apni khan ke. Ena din bhal thakile toh bishi time nalagibo naki etu banabole bi. Etia toh kam toh chuli ase tamadam. Aru kam kura la Poclain etu gari khan bi bishi ase. Kam toh bishi speed para chuli ase naki. Utu upor te ena ja ase de rasta toh na. Bishi time toh nalagibo naki, sai thakibi apni khan ke hodai update di thakibo.